Och d'ADR wäert dësem Projet zoustëmmen. Ech mengen, et ass eng Reform, iwwer déi scho laang diskutéiert ginn ass, iwwer déi verschidde Regimmer vun der Préretraite. An ech wëll och duerfir dem Kolleeg Fränk Arndt Merci soen als Rapporteur, deen dee Rapport hei gutt virgestallt huet. An ech wëll och duerfir nëmmen op e puer Punkten agoen. Ech mengen, dee fir mech ass net dee wesentlechste Punkt, datt mer d'Retraite de solidarité ofschafen. Fir mech schéngen déi aner Punkte wuel esou wichteg ze sinn, a virun allem och deen, wou mer den Alter op 65 Joer eropsetzen. An ech setzen deen och net nëmmen an de Kontext, wat d'Flexibilitéit ubelaangt oder d'Méiglechkeet fir méi laang ze schaffen an dann vun der Préretraite ze profitéiere bis zum Alter vu 65 Joer, mee ech setzen deen och an de Kontext vun eiser allgemenger Politik wat d'Pensiounen ubelaangt. Mir hunn 1999 d'Reform an der Fonction publique gemeet. A wou mer déi nei Fonctionnairen an dee selwechte Regime gesat hunn, wéi mer en am Privatsektor kennen, a mer hunn déi Fonctionnairen, déi virun 99 aktiv waren, sinn an een Iwwergangsregime komm, wou mer deen ale System degressiv zréckschrauwen a wou een awer deen Niveau erëm kann erreechen, an deem datt ee méi laang schaffe geet, Iwwer eng Rei vu Joren, an ech mengen momentan muss ee bal zwéi Joer méi laang schaffen, fir déi Rent ze kréien, déi ee virdru quasi mat 60 Joer kritt hunn. 2013 hu mer dee selwechte System am Privatsecteur bei der leschter Pensiounsreform agefouert, wou mer soen, datt een och mat 60 Joer net méi d'voll Pensioun kritt, mee datt ee muss all Joers e bësse méi laang schaffe goen, bis zum Schluss 3 Joer muss méi laang schaffe goen, fir d'voll Pensioun ze kréien. An am Abléck muss een do schonn lo 4, 5 Méint, jee nodeem an der Gréisstenuerdnung, méi laang schaffe goen, fir d'Pensioun ze kréien. Dat heescht, mir hunn am Fong 99 am öffentleche Secteur beim ale Regime an 2013 am Privatsektor de Pensiounsalter gehoff, quitte datt nach jiddereen ëmmer ka mam alen Alter an d'Pensioun goen, mee e verzicht dann e bëssen op d'Pensioun. Dat heescht, wa mer haut vill Leit soen, wëllt Der de Pensiounsalter héijen, deen hu mer am Fong gehéicht op enger Fräiwëllegkeet, entweder e bësse manner Pensioun oder méi laang schaffen ze goen. An dat hei gesinn ech och an deem Kontext, well heiduerch, well d'Leit ebe kënnen lo d'Preretraite bis 65 Joer huelen, ginn d'Leit jo och d'office dann méi laang schaffen. Virdrun hu se d'Preretraite missten éischter huelen. Also behale mer d'Leit och hei méi laang an der Aarbecht an si cotiséiere während der Preretraite weider an da kréie se d'Pensioun. Dat heescht, dat ass och eng Erspuernis fir d'Pensiounen. Mer schwätze ëmmer, wéi mer d'Pensioune laangfristeg kënne besser ofséchere finanziell. An ech géif soen, all déi Moossnamen 1999, 2013 an déi heiten, ass wuel net esou dramatesch bäi deem heite Punkt, mee dréit och zum Deel derzou bäi, datt mer de Pensiounssystem finanziell e bëssen entlaaschten. Dat ass fräiwëlleg an d'Leit kommen net, ginn net benodeelegt, well se kréie jo dann, wa se dräi Joer méi laang zum Beispill schaffe ginn, dräi Joer 100 Prozent vum Gehalt. Se cotiséieren an d'Pensiounskeess zu 100 Prozent a ginn dann eben hir Préretraite huelen. Dat ass also menger Meenung no dat e ganz wichtege Punkt. Positiv muss een och soen, ass dat vun de Schichtaarbechter, wou 20 Joer am Prinzip sinn, mä wou mer elo soen, 15 Joer fir d'Schichtaarbecht oder Nuetsaarbecht, wann dat an deene leschte 25 Joer virun dem Antrëtt an d'Retraite ass. Datt de Montant fir d'Pensioun ze berechne vun 3 op 12 Méint berechent gëtt, fanne mer och richtig. Mer wëssen alleguer, datt deen ale System vun 3 Méint, nu jee, wéi soll ech soen, dee konnt een, wann een d'Méiglechkeeten hat, och zu sengem Positive manipuléieren, datt een eben an deenen 3 Méint versicht huet, e bësse méi ze schaffen, Iwwerstonne, Primmen, Sonndes an Nuetsaarbecht, an ass engem seng Seng Préretraite eben op deem Montant berechent ginn. Mir wëssen alleguer, vu wat mer schwätzen. En kann awer och Pech gehat hunn. Wann een elo iergendwéi krank ginn ass oder et ass een iergendwéi an eng Congészäit gefall oder Kollektivurlaub gefall an et huet een dono no missten an d'Preretraite goen, dann hat een e Pech, datt ee grad manner kritt huet, op deem seng Preretraite berechent gëtt. Duerfir géif ech mengen, datt déi Léisung, déi elo hei am Gesetzprojet steet, datt gesot gëtt, ma mer huelen ee Joer, dee léist d'Manipulatiounen souwuel an déi eng wéi an déi aner Richtung, géif ech soen, minimal zou. Datt ee 5 Joer muss an engem Betrib sinn, dat ass vun der Chambre des Salariés ass dat contestéiert ginn. Ech géif awer mengen, och doranne misst ee mat e bësse gesondem Mënscheverstand kënne liewen. Et kann ee jo och net sinn, datt ee just an e Betrib erakritt an da seet, ma elo hunn ech Chance, elo geet, hei geet et méi schlecht, elo kann ech direkt an d'Preretraite goen, an datt ee gesot kritt, hei 5 Joer muss en engem Betrib sinn a just Cas de force majeure, wann et eng Faillite geet, da spillt jo nëmmen d'Konditioun vun engem Joer. Och domadde, mengen ech, misst ee kënne liewen, soudatt ech géif soen, datt dat Gesetz hei eng gutt Mëschung ass tëschent där enger an där aner Kritik, an dofir fënnt se och eis Zoustëmmung.